Tere, mina olen Hannes. Me vaatame täna ühte väikest pisikest detaili, aga üldsegi mitte vähetähtsat, et kuidas tõmmata nagu paati haagise peale. Sest teine kord ei ole need vintsid päris õieti ühendatud. Et siin me näeme näiteks seda, et standardis vints ongi selliselt, et see rihm on pikalt siin kuni paadini. Aga paratamatult väga tihti juhtub see, et see rihm läheb siia vintsi peale ja siis ta hakkab siia kerima siia vahele ja lõhub selle rihma ära. Et tegelikult on palju lihtsam viis selle üles see, kerima selle nöörimise selle uudisest maha. Nii, ja kerime ta peale teistpidi. Ehk siis selliselt, et ta ei oleks mitte ülevalt, vaid alt. Nii, ja nüüd on selline väike nipp, et näiteks Respo-aagistel on ta tehtud selline väikene punk siia peale, kus saab ta alt panna. Ja nüüd, kui me paneme selle lindi siit alt, siis meil ei teki kunagi sellist asja, et see hakkaks kuskile siia vahele kast kerima. Ja kui me kerime just kõik millises asendis, see lint jookseb alati siia õieti peale. Plus on selle veel üks väikene selline positiivne nüants juures, et kui me paadi siia peale kerime nii-öelda, siis sellisel juhul ta lukustab siia palju paremini ennast ära. Ja paat püsib palju kindlamalt tegelikult haagise peal ja lint jääb terveks.